Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Salatan tabtah li biha babarid wa taysir wa tagluqa biha anni babasari wa ta'sir wa takunu li biha waliyawan nasir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. La haula wala quwata illa billah. Kepada saudara-saudara dimanapun berada, mudah-mudahan kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dimudahkan urusan kita dan dicukupkan segala kebutuhan kita. Dalam di bulan suci Ramadan ini mudah-mudahan kita diberi kekuatan dalam menjalankan ibadah puasa dan diterima amal ibadah kita. Amin Allahumma amin. Dalam kesempatan ini saya akan membagi pengalaman mengenai amalan yang asalnya dari ayat-ayat Al-Qur'anul Karim. Saya mendapat ijazah ini dari Al-Mukarram Kiai Al-Haji Badruddin di daerah Pesanggerahan. Amalan ini yang disebut hijib siba atau hijib pedang Sayyidina Ali Zulfikar. Hijib ini jarang sekali dikeluarkan. Menurut cerita, di muka bumi ini tidak ada satupun yang menandingi pedang Sayyidina Ali Zulfikar, apalagi hijibnya. Khasiat dan padilahnya yang seolah untuk menyerap ilmu lawan yang akan membahayakan kita. Maka apabila lawan-lawan kita mempunyai ilmu apa saja, maka selama berhadapan dengan kita, ilmunya akan berpindah kepada kita. Itu insya Allah. Hijib pedang Sayyidina Ali ini bisa untuk berbagi hajat dan kebutuhan. Sebelum kita membahas lebih lanjut, kita baca dulu amalannya dan tata cara pengamalannya. Kita mulai mengamalkan hijib pedang Sayyidina Ali ini dimulai malam Rabu setelah sholat hajat 2 rakaat. Bacaan rakaat pertama baca Fatihah 1 kali, ayat kursi 1 kali. Dan rakaat yang kedua sama seperti tadi, Fatihah 1 kali, ayat kursi 1 kali. Setelah salam baca istighfar 27 kali, lalu baca sholawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad SAW 100 kali, lalu baca ayat kursi 37 kali, lalu baca ini wa makarullah wallahu khairul makirina ahma hamisan atma tomisan la haula wala quwata illa billah 73 kali. Lalu baca syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah 33 kali. Lalu baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un 33 kali. Lalu baca qayyumu yarjukum mayasyauqat 33 kali. Lalu baca ini la fata illa sayyidina Ali wala sayfa illa Zulfikar la mauta illa bil ajal wali karomati illa bi istiqomah kullu nafsin za'iqatul maut 33 kali. Lalu baca ini Allahul Jabbar Allahu Jadir ya Allah abduka abdul Jabbar wa ya jabira kulli kasirin ujaburni fi qada'i hajati walhamdulillahi rabbil alamin 33 kali. Lalu kita baca doa 7 kali seperti ini. Allahumma alajimfahu wa sawtahu anni kama alajamta siba anzani alaihi salam bijahi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bihaqi hadhihi ayati syarifah walhamdulillahi rabbil alamin. Kita baca sekali lagi. Setelah kita sholat hajat 2 rakaat, setelah salam kita baca Astagfirullahaladzim 27 kali. Setelah beres 27 kali baca istighfar, kita baca sholawat kepada Nabi kita 100 kali. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lalu kita baca ayat kursi
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa la yashfa'u indahu illa bi idzni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Kita baca 73 kali. Lalu kita baca ayat ini, wa makarallah wallahu khairul makirin ahma hamisan atma tomisan la haula wala quwata illa billah 73 kali. Lalu baca syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah 33 kali. Lalu baca ini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un 33 kali. Lalu kita baca qayyumu yarjukum mayashau kuat 33 kali. Lalu baca ini, la fata ila ali wala sayfa ila zulfikar la mauta ila bila ajal wali karamat ila bi istighasa kullu nafsin zaikatul maut 33 kali. Lalu baca ini, Allahul Jabbar, Allahul Jadir, ya Allah abduka abdul Jabbar, wa ya Jabira kuli kasirin, wajaburni fi qada'i hajati walhamdulillahi rabbil alamin 33 kali. Setelah beres, lalu kita baca doanya 3 kali seperti ini. Allahumma aljiman pahu wasatahu anikam aljam tasiba dan yali alaihi salam bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqi hazihi ayati sarifati walhamdulillahi rabbil alamin. Sampai di situ amalannya. Kepada saudara-saudara yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sangat beruntung sekali apabila kita mempunyai hijab sibah ini atau hijab pada Sayyidina Ali. Dan mudah-mudahan ada manfaatnya dan ada faedahnya untuk saudara-saudara. Cukup sampai di sini dahulu perjumpaan kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.